perfectas, pero sí tuvieron una fe que les salvó, porque confiaban en la promesa que venía. Y los discípulos y los apóstoles que tuvieron esa promesa ya hecho realidad, que fue Cristo Jesús en medio de ellos, y ahora nosotros conocemos esa promesa, ya ellos descansaron en esa promesa. Vemos a un Pedro impulsivo, vemos a un Judas que lo traicionó, vemos una cantidad de características de las personas donde podemos ver que sus vidas, algunos de ellos que realmente creyeron en el Señor y le siguieron y permanecieron en Él, no tuvieron vidas perfectas. El apóstol Pablo, todos sabemos, naufragó, lo cascaron, lo encarcelaron, en fin, y aún así cantaba desde la cárcel, aún así de la cárcel escribía esa preciosa escritura que hoy día tenemos nosotros. Vuelvo y les digo, la ansiedad es lo que nos lleva a nosotros a decir: no, Dios, yo hago las cosas mejor que tú, confiemos en Dios. A veces es mejor confiar en Él, siempre es mejor confiar en Él y esperar, aprender a esperar. Yo no sé qué está pasando en tu vida, no tengo ni idea, pero estoy seguro que todos los que estamos aquí estamos viviendo una situación crítica, emocional, sentimental, financiera, la pérdida de un ser querido, tantas cosas que pasan en esta vida, que son parte de esta vida, que mismo Jesús nos dijo: ustedes van a tener aflicción, pero confíen, porque yo he vencido el mundo. No les... Mi ansiedad, vaya, la música muera y los sueños no existan más. Para que la belleza y las sonrisas y tú te fueran. Quiero estar contigo cuando raye el alba. Mi amor te daré.
que el fin se vaya de tu